Former Chief Minister and Biren gi leingak ki matamda Manipur da lawless oiba lobu khongaunaba angambana asonba bu tuhatpiba jud adu anoba white Khemchand luchingba leingak asidadi law and order restore touragani haibagi thajaba leiba haina lomi kanglup lamfel local ge advisor chongtham bizoina phongdorakli wafama singasi lamfel khunau da leiba advisor masagi mayumda paumi singa unabada phongdorakibani mahakna makhat taraduna hai lamfel pata houzik semgaliba water body ga thangnaba pata pairaga leiriba local area lam acre Tara Mathoi Romgi Zaga Asida Masagi license gun Paiba Mioi Amana Kihan Kanghanba Mafam Aduda Thajaba Low Shin Tractor na Fauba Tugaiduna Munaba Honarakpagi Thong Asi Laibaktivani Hai Riba Jaga Asi Kumja Ingnisingama Chamapan Humfu Mangatagi Ahal Oiraba Lomi Singna Dokon Tauduna Matam gi Pothok Sing Tharaga Puthoaga Ngasi Fauba Lamgi Text Tiduna Lairiba Mafam Amani Masigi Cherak Asida Water Body Asi Semba Horapada Manipur Horse Riding and Polo Association Gilam Asi Yauksin Kibadagi Masigi Manaba area Houzik Housina Ahal Oiraba Singna Lau Sing Ugi Tauzariba Mafam Asi Lausinaba Honarapada License Gun Pauba Seasonaduna Ngammi haibagi matagum kihan khanghan batana chana mafam aduda saba sang mai thadokpa amade signboard thudeklamba na chingba kaya chataraki laibak thiba thodok asigi dama khoisaunaraba miyamna aranba tawriba sing adugi khudum changdam lamfel police station da chatuna utla fawba amade complaint ama file tawraba fawba amade sport ta laklaga yengbiu haiba yakhide police haibasi lo ngakna leibani lo asida asonba lairaba Ahal Singi Hagpi Dragadi Lo Ngakpa Kaude Hairaduna Logi Mateng Loge Haina Ahanba report over the FIR Panbiu Yadabana Police Singna Kayam Kuina Miyamgi Hagpiba Ngamgani Police Singbu Karamna Thazagani Haiba Wafam Thamke Loinana Akan Aring Saktuna Ahal Oiraba Singda Namthanaba Hotnaba Thong Laibaktivani Haike Amade license gun Pairiba Singna Niom Jumna Seasonabiyo license guns Asi hand grabbing Tauba Mi Amabu Dab Taunaba Aran Balambida Seasonanabanate Haibasi Kanjinbiyu Haike